Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мусульман бауырлар, осы видеоға лайк басасыздар ма? Мусульман бауырлар, осы видеоға видеоның астында қызыл кнопка бар, подписаться басасыздар ма? Қазақ бауырларыңызды қолдап кетесіздер ма? Қазақ блогерінде мен үлкен барынша енді интернетте өз пайдамы тигізіп жатырмын. Соңынан қызыл кнопка подписаться бассаңыз, мен алғысым өте шексіз болады. Өтініш. Так, бастаймыз. 2022 жылы ораза кестесі. Хижри айлардың басталуы халықаралық астрономиялық зерттеу орталықтарының мәліметтеріне негізінде жасалғанын айтады. Десе де пәтуа мамандары діни мерекелердің нақты күндері жаңа айдың көруіне байланысты көрсетілген уақыттан бір күн шегерілуі немесе алға жылжуы мүмкін екенін ескерткен. Кестеге сәйкес 2022 жылғы ораза 3 сәуір 1 мамыр аралығында болады. Қадыр түні сәуірдің 28-нен 29-шы қараған түнге сәйкес келсе, Құрбан айт мерекесі 9 мен 11-ші шілде аралығына белгіленіп отыр. Мәуліт қазанның 7-сі мен 8-інің бірінде болады. Яғни 7-сі мен 8-інің аралығы. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Осы видео қолдап, қызыл кнопка бар, подписаться деген соны басасыздар ма?